social media o viral ungjak tabuk o thalik thaisa norok nugui mankana o thalik thaisa tabuk tamni bagui social media o amsuk viral ungui tongkha hingke norok no ang sakai norok wanajagano o thalik ni dam khoksa khoknoi 10-20 taka ya o thalik ni dam wngkha pura 52 crore yani ki 52 koti taka norok khonakai bisa chaliyana je o thalik thaisa ni dam da 52 crore wngkha hinui amono kubui o thalik ni dam 52 koti taka omo wngkha kaisa artwork omo wngkha New York City o kaisa art ni tui o thalik no auction o rwjakmani tai o thalik no auction o rwui paiui chakha norok nugui mankha o video ni mangpili o je o thalik no 52 crore khai paiui chanai wngkha China ni khoroksa cryptocurrency ni businessman Justin Chan bo o thalik no 52 crore khai paiui chamani pore o thalik ni tarif bo khaikhe bini swadish ni bagui hingka kai wansukna sidi takhukte bukhukjong thalik thaisa se 52 crore phu chini yango thalik thaisa ali o 5 taka phanche onek somoi pajigya tai pai sijanai kwrui onek somoyo ayango khai nainadi thalik thaisa se 52 koti taka rok khai nilami rok wngui tongo hingke chini yani thalik rok no ba amte haike nilami khai phaikhe ba chini borok rok ba gwnang khai thangbai no bole hingke norok no jodi no mute hai auction ba kaisa mangkha kai thalik thaisa no 52 crore khai paichanani hingke norok paide jano kisa comment khai sadi hingke norok ani video no chajakhai like subscribe share khadi mute hai tebo katal katal video rok manani bagui।